Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Лаҵарамза 29, 2011 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иара аҳәынҭқарра ахадараҿы дыҟан фышықәса инарзынаԥшуа. Сергеи Уасил-иԥа ибзоуроу рацәоуп Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы. Аҳәынҭқарреи ажәлари рымаҵ аураҿы аџьабаа ду збахьаз атәыла аҩбатәи ахада иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи арӷәӷәаразы ианашьоуп Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа афырхаҵаразы аорден. Есышықәса лаҵарамза 29 рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәара аҳаҭыр азы иҳаҭгәын иаҭаауеит атәыла анапхгара, ауаажәларра. Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу аҳаҭгәын аҿы Џьгьарда ақыҭа ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь атәыла анапхгара иҭон 2005 шықәса инаркны 2011 шықәсанӡа. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ареспубликаҿы акырӡа еиӷьхеит асоциал-економикатә ҭагылазаашьа. Сергеи Уасил-иԥа зыжәлар рхьаа зхьааз политикан. Иара ихарахәыцреи иҟәыӷареи рыбзоураны 2008 шықәсазы ҳтәыла иаиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала жәларбжьаратәи азхаҵара. Ари агәырӷьаратә ҭоурыхтә хҭыс наунагӡа Сергеи Багаԥшь ихьӡ иадҳәалазаауеит. Иара иԥсҭазаара даналҵ амш азы иҳаҭгәын иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаажәларра, дара реиҳараҩык иара иааигәаны дыздыруаз ракәын. Абри 89 рзыҳәан, ҳара ақырҭқәа ҳара есымша ҳаисуа ҳаналага убысҟан, егьырҭ ашықәсқәа ҳхазгьы иаамзи, аха са схаҿы иаанхаз убри сгәаҿы, иара усҟан Очамчыра ус иуан, асекретарс даҟан, убра абарҭ андәықәла ацҳа ду аҿы, убра Очамчыра алҵга днеин ацҳа, убра дырԥылеит, убри иԥыржәеит, иара иус ахьиуазгьы хьаас имкӡакәан, иҭыԥгьы хьаас имкӡакәан, арахь иааимышьҭырц азыҳәа иааимышьҭыртә иааиҵеит, убри амомент са ибзианы исгәалашәоит. Нас ара Тамшь ақыҭаҿы ажәлар еизеит, са исгәалашәом, егьырҭ аобком аҿы ус зқәыз зегьы ус иаан убри иривагылаз сгәалашәараҿы иҟам. Са абас аԥхьа дтәаны, ишьҭахь ҳаихагылан, ҳара Аҟәантәи ҳааит, аҿар рацәаҩны ҳаҟан, ансамбль иалаз роума, егьиаз роума. Усҟан ақыҭа Тамшь, Вован иакәын ақыҭа еиҳабыс иааз. Уи дысгәалашәоит, егьи нас Гәырџьуа Шларба ҳәа дыҟоуп. Аҟәа Шларба амилициаҿы ус иуан, Гәырџьуа прокурор Очамчыра ус иуан, абарҭ схаҿы сгәаҿы Валиа Сергеи рыцҳа раԥхьа дгыланы, абарҭ ирҿагылаз роуп дара, аԥхьаӡа ианаауаз, ианааи анҳақәло, убысҟан 89 рзыҳәаны, убыс, иара аҿагылара ҟаимҵазҭгьы, дара ашьакаҭәарагьы ҟалон убра. Иара арахь иааимышьҭит, ӷәӷәала дырҿагылеит. Еиҭах исҳәоит, иусурагьы хьаас имкӡакәан, иуаажәларра раԥхьа дгыла абас иҟаз уаҩын. Аполитикатә усхк анаҩсгьы Сергеи Уасил-иԥа данқәыԥшыз инаркны дазҿлымҳан амҵәышәымпыл. Акыр шықәсагьы ари аспорт хкы азы афедерациа ахадас дыҟан. Араҟагьы аполитик лагала ахәашьара акыр иуадаҩуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара сара исзуадаҩуп даара убри иӡбахә аҳәара. Избан акәзар, убри ара Аԥсны дагхеит, аспортсменцәа дҳагхеит. Зегьы дрыгхандоуп иара 10 шықәса аахыс иҵуеит дҳавамгылеижьҭеи, даара ҳгәы ҳнархьуеит убри азыҳәан. Нас хәыҷык исзуадаҩуп, аха исҳәар сҭахуп, иара иҟаиҵаз абзиарақәа, убри аспорт данахагылаз апрезидент Федерациа баскетбол ҳәа, убысҟан Черноморэнерго деиҳабын иара, убысҟан ҳиҳәан днаҳгеит убрахь, афедерациа дахагыларц азыҳәан, амҵәышәымпыл азыҳәан афедерациа. Нас иара иҳәеит, мапгьы ҳцәимгӡеит, иара даарагьы ҳиҳәеит, агьит, нас мапгьы ҳцәимхеит, избанзар иара, нас иара дыспортсменын, амҵәышәымпыл дшазыҟаиҵон асра, убри азыҳәан мап ҳцәимгӡеит. Убри аахыс абри иԥсаҭа шкәакәаха дыԥсааит, иԥсҭазаара далҵаанӡа аспорт давагылан, аспорт дацхраауан. Даара иҟаиҵақәаз рацәан аспорт азыҳәан. Убысҟан абри, нас, афедерациа данахагылаз аахыс, дыпрезидентхаанӡа, абри аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра дахагылаанӡа, даара ацхыраара ду аиҭон, ашколқәа роума, ампылқәа рзааихәозма, нас ани инапы злакыз абри афымца лашарақәа роума, даара иааԥсара дуун. Нас данапрезидентхаз ус сеиҳәеит, Жана, иҳәеит, ушьҭа, иҳәеит, даҽаӡә дҳаԥшаап, иҳәеит, саргьы сшәыцхраауеит, сара, ҳара ҳаицҿакны мап ҳкит, шәара шәаҟазар ҳҭахуп ҳҳәан, амала шәгәы баҳҵәаӡом, сҳәеит, нас аҳәынҭқарра уанахагылоу усҟан иџьабаақәа рацәахеит, егьихеит, аха ҳшәывагылоит, сҳәеит, шәымшәан, ҳшәыцхраалоит, амала президент шәаанха, афедерациа шәахагылаз, сҳәан, дақәшаҳаҭхан дҳаман дааганы. Акырӡа ажәлар ирзааигәаз ауаҩ гәыраз, Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара наунагӡа ҳажәлар ргәаҿы иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаха иҟалаз амш цәгьа иахҟьаны Тҟәарчал ақалақь агәаны игылоу аҩнқәа руак ахыб ахнахит, аԥшацәгьа аҵлақәа хнажәжәеит. Аԥхасҭа ахәшьара аҭаразы уи анаҩс иаҭаху ацхыраара атәы аилкааразы Тҟәарчал даҭааит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Тҟәарчал ақалақь аҟны акымкәа-ҩбамкәа аҵлақәа каҳаит. Абжьыуаа рымҩаду аҟны игылоу аҩны аномер 5 акәзар, ахыб абжеиҳара аԥша ихнахит. Ари аҿаԥхьа игылоу даҽа ҩнык аҟны аԥша ицнахыз аԥсаҵла абарҵақәа руак иқәҳаит. Иазгәаҭатәуп ари аԥсабаратә цәырҵра иахҟьаны ауааԥсыра рахьтә аӡәгьы машәыр шимыхьыз. Амала аҭаацәарақәак рынхартә ҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәхоит. Я дома находилась, было 10:30, сильный ветер был, и смотрю, свет загорелся, и вспыхнуло этот. Я посмотрела, дерево упало, испугались очень. Когда к моей соседке я зашла, у неё уже ёлка лежала на балконе и на окне, на кухонном. На балкон не могли выйти, потому что ужас, что творилось. Летели вот здесь, а вот эти крыши, эти профнастилы. В соседнем доме тоже крышу снесло полностью, почти, почти. И потолок пробило. Ари ахҭыс азы адырра ҟаҵан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь. Аусбарҭа аусзуҩцәеи ақалақьтә усбарҭақәа русзуҩцәеи рымчқәа еилаҵаны, амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхра иалагеит. ЖКО, электросеть, аслужбақәа зегьы еицхырааны аҭагылазаашьа арҽеира иаҿуп, Очамчырантәигьы ҩ-отделениак ааит, пожарно-спасательный часть, ҳминистерствантәи аминистргьы ара нас аҭагылазаашьа дахылаԥшуеит, дҳацхраауеит, аиҳабыра Тҟәарчал, зегьы еицхырааны иаалаз агәаҟра риашара ҳаҿуп. Аԥшасра иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа агәаҭаразы Тҟәарчал даҭааит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа. Иара иазгәеиҭеит атәыла ахадара иаарласны ааха зауз аҩны ацхыраара шарҭо. Абри абжьараҿы аԥшасра ари зныкӡам иҟоуижьҭеи абас есымша идыруеит абра, убри аҟынтәи абҩыза нас арыцҳарақәа убри иҟалоит, анцәа иҟынтә машәыр ҟамлеит, нас ахыбрақәа ҵаҟа иаҳкаҳаз зегьы аамҭа шаҟаз ала нас ауаа ирԥырхагамхеит. Аха нас аԥхасҭа рацәаны иҟанаҵеит, аиҳабыра амаҭәахә аиқәыршәара иаҿуп, иахьа уажәы амш зеиԥшрахаз жәбоит, ақәаура агәы иҭоуп иалагеит, убри аҟынтәи ԥсыхәа ахьынӡамоу џьара абри аԥхасҭа иҵегьы еиҳаны ироуаанӡа, нас ахыб ашьақәыргылара азыҳәан амаҭәахә аиқәыршәара иаҿуп, Аҟәантәи иааргоит, уажәы амҩа иқәлахьеит. Иара абри аамҭалатәи акәӡам, иаразнакала ишахәҭоу аҟаҵара азыҳәан асмета иахәҭоу аԥара абри иара аҟынтәи иоужьын, абас иаздырхиеит аҟаҵара, абарҭ ҩымш-хымш рыла иҟаҵаны иалгароуп. Абасала, Тҟәарчал амшцәгьа аԥхасҭа знаҭаз аҩны ахыб ҿыцны иақәҵахоит арҭ амшқәа рыла. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Астратегиатә коммуникациақәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩыс дҟаҵоуп асоциолог, аполитолог Ринат Карчаа. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Ринат Иван-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиолого-географиатә факультет доушьҭымҭоуп. Аԥсны Жәлар Реизара раԥхьатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Асоциологиатә наукақәа дыркандидатуп, аиуриспруденциа амагистр ҳәа ахьӡ ихҵоуп. 1993–95 шықәсқәа рзы аексперименталтә ԥышәареи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аиҳабыс дыҟан. 2019–2020 шықәсқәа рзы аус иуан Урыстәыла еиуеиԥшым аилахәырақәа рҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Очамчыра араион ахадас дҟаҵоуп Станислав Амичба. Станислав Илиа-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет доушьҭымҭоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт актәи аполк акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ианашьоуп Леон иорден, 2004, 2009 шықәсқәа рзы Очамчыра араионтә еизара адепутатс дыҟан. 2007, 2015 шықәсқәа рзы Дранда аҳабла ахадас дыҟан. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟала Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Саида Быҭәԥҳа. Саида Рушьни-иԥҳа 2000 шықәса рзы Адыгеиатәи ареспубликатә гимназиа ахьтәы медалла далгеит. Иара убри ашықәсан дҭалоит Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет. Дагьалгоит ибзиаӡаны, Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу астудент ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. 2008 шықәсазы Аҟәбантәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лҵара хлыркәшоит, илыхьчоит адиссертациа атеориеи аҳәынҭқарра аҭоурыхи азинқәеи ртемала. 2010 шықәса Саида Быҭәԥҳа Аԥсныҟа диасуеит, аусура далагоит Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭаҿы ареферент еиҳабыс. Анаҩс еиуеиԥшым аҳәынҭқарратәи, иара убас иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы лусура иацылҵоит, иахьазы акьыԥхь рбахьеит лусумҭақәа 44 монографиак. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара ианеиҵыху аилатәара. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп акоронавирус аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа рышьҭахь анаплакыҩцәа ирызцәырҵыз афинанстә уадаҩрақәа, ашәахтәқәеи ақьыратә хәԥса ашәареи ирыдҳәалоу азҵаатәқәа, ашәарҭадаратә аԥҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны ауааԥсыра зегь зыргәамҵуа зҵаараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа анаартхо. Аԥсны акоронавирус аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа ауаа ирызцәырнагеит афинанстә уадаҩрақәа. Еиҳарак уи рныԥшуеит анаплакыҩцәа. Атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина илҳәеит ари азҵаара иадҳәаланы ишымҩаԥгаз изныкымкәа аилатәарақәа, урҭ ирласшәаны иалкаан еиҳа иззааҭгылатәу, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа, ашәахтә ашәара, ашәарҭадара аԥҵара, атуризм аусхк знапы алаку ауалафахәы рызшәара уҳәа убас егьырҭгьы. Мы подняли два вопроса. Первый вопрос — это бремя финансовое, налогообложение, арендные платежи, а также те платежи, которые сейчас необходимо платить, и возвратные суммы, то есть там финансовые есть проблемы у бизнеса, у сектора туристического. И есть вопросы, связанные с безопасностью, прежде всего, наших жителей и безопасностью тех туристов, которые будут въезжать, когда всё-таки откроется граница. Мы надеемся на то, что эпидемиологическая ситуация нам это позволит, и мы всё-таки в этом году сезон состоится. Аԥыза-министр Александр Анқәаб излазгәеиҭаз ала, акоронавирус азҵаара ӡбахаанӡа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра азҵаара алацәажәара макьаназы изаацәоуп. Уажәазы акарантин иадҳәалоу аԥкрақәа ирыцҵоуп рашәарамза 15-нӡа. Иазгәаҭан иара убас асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа макьаназы ишҭышәынтәалам. Мы справились с 28 там больными людьми, с 30, допустим, да? Сейчас остановилось, слава богу, и мы знаем причины, почему остановилось. С этим мы справимся. Абхазское здравоохранение и все, кто помогает ему. Но когда эта цифра вырастет хотя бы в 15 раз, это будет большая проблема. А если она вырастет в 100 раз, это уже будет трагедия. Аиԥылараҿ иара убас ирылацәажәон Урыстәылатәи аколлегацәа иҟарҵаз ажәалагалақәа. Урҭ ируакуп аҳәаа аԥсшьаҩцәа рхысра, аха уи аан амедицинатә бгаԥса рыҭара. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, аԥкрақәа рыцҵара уажәтәи аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар ихымԥадатәиуп. Было принято решение о том, что все меры ограничительного характера должны быть продолжены в том режиме, в котором они были, в соответствии с последним распоряжением, а именно границы, безусловно, границы остаются закрытыми, туристические и иные мероприятия должны быть запрещены, все массовые мероприятия, спортивные, культурные и так далее, всё это запрещено, так же, как и работа школьных, дошкольных и высших учебных заведений. Если, вот я беру это в кавычки, мы откроем границу, и сюда придёт турист, в том числе со скрытыми формами этой болезни, а что потом? У нас 2000 койко-мест в медицинских учреждениях, там, если добавить 200 с лишним койко-мест в родильных домах, этого будет явно недостаточно для того, чтобы решать вопросы. У нас нет анестезиологов, у нас нет реаниматологов, у нас нет специалистов в таком количестве. Аилацәажәара иалахәыз иазгәарҭеит, еилатәарак иалагӡаны азҵаарақәа рызегь рыӡбара шзалымшо, урҭ зегьы аусбарҭақәеи аминистррақәеи ауаажәлари еидгыланы етап-етапла ирызнеилар шакәу. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара ишалагоз рылаҳәан. Иахьа ари аус хацыркын. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьаразы Ахада иусԥҟа аҿҳәара иахган ареспубликаҿы ирылаҳәо акарантин инамаданы, аха уажәы ачымазара аҿкы аганахьала аҭагылазаашьа маҷк ианҭышәынтәала, арра маҵзура ашҟа аҿар рдәықәҵара иалагеит ахәашаҽны. Ари ахҭыс ныҳәак ирзаҩызоуп зыхшара ирыцны иааз аҭаацәагьы. Аԥсуаа рҿы ажәаԥҟа бзиак ыҟоуп, арра имцо анцәа дсумҭан ҳәа рҳәоит, нас уи ԥсҭазаароуп, нас иахьатәи даҽа мҩак ианылоит, убригьы ахысроуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи еиҳа иаԥышәоит аԥсҭазаараҿы, гәык-ԥсык ала, нас уи иԥсадгьыл бзиа избо, уигьы ишахәҭоу еиԥш ихы мҩаԥигароуп, нас раԥхьаҟагьы рхы иақәгәыӷуа иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Са ирыдысныҳәалоит, нас, иахьатәи амши, иахьатәи аԥхьатәи шаҿоуп, нас, арра аҿар ицо, зегь рыла иманшәалахо, игәырӷьан ишаҳашьҭуа еиԥш, убас иаҳхынҳәуан, шәааизар. Уажә арра маҵзура ашҟа идәықәырҵо аҿар рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыхшарагьы. Сара саб Аԥсынра азын ҳәа деибашьуан, саб иашьа дҭахеит Аԥсынра азын ҳәа, сыԥсадгьыл ахьчара азын ҳәа сазыхиоуп. Схы сеигӡаӡом. Традициала ишаԥу еиԥш, арра маҵзура ашҟа инарԥхьо аҿар аԥхьа ашәқәа шьҭарҵоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс ауп арратә комиссариат ашҟа ианнарго. Араҟа уаанӡа аҿар ачымазара аҿкы рцәа иаламларц азы ахәшә карҭәахьан. Убри анаҩсгьы ашҭа иҭалоз зегьы асабрадақәа рырҭон. Иршәон ршора аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҿар зегьы ршора аҭыԥ аҿы иҟан. Иҳәатәуп Аҟәатәи ақалақьтә арратә комиссариат ашҟа ишнаргаз, арра маҵзура ашҟа инарго злагәарҭо арентген зықәгылоу автомашьына. Сынтәа аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара еиҿкаарала имҩаԥган. Еснагь ацҳараара ҳзыҟазҵо ани аби роуп. Ани аби ишырааӡаз ауп, ашкол ишырааӡаз, аԥхьа иаауа убрантәи ааӡара ахьрымоу администрациа араионқәа ааны иҳацхраауеит, ҳәарада, еснагь иҳацхраауан. Араионқәа рҟны аҿар амедицинатә комиссиа ишахысхьоугьы, ҿыцны ареспубликатә арратә медицинатә комиссиа аҟны ргәабзиара аҭагылазаашьа еиҭагәарҭоит. Уи алкаақәа инарықәыршәаны арра маҵзура ахгара зылшо зегьы архәҭақәа рышҟа идәықәырҵоит. Анаҩс мызкы иалагӡаны арратә ԥҟарақәа андырҵалак ауп арратә ҭоуба ашьҭаҵара азин анроуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зураб Ачба ихьыӡ зху адунеи қәымчрада ацентр аҿы имҩаԥган анаукатә семинар «Новая фаза кризиса: вызовы и возможные ответы» ҳәа хьӡыс измаз. Уи иалахәын асоциологцәа, аусҭкылаҩцәа, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутат Рауль Лолуа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳтәылаҿы акоронавирус аекономика ианаҭо анырра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Анаукатә семинар еиҿыркааит икоммерциатәым автономтә еиҿкаара асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рцентр. Ари ацентр ахықәкы ҳтәылаҿы ҳаамҭазы имҩаԥысуа ахҭысқәа анализ рзура, хаҭала асоциалтә-економикатә хырхарҭа азааҭгылара. Ҳабзазара иаҵоу амаӡақәа рыҭҵаара ҳнапы алакуп, иҳәеит асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Доминиа. Мы всё это время отслеживали процессы, которые идут в нашем обществе, и тем более теперь уже ещё больше мы обязаны эту работу свою выполнять. В целом нас понимают правильно и хорошо, и мы этим довольны. И мы впредь собираемся эту работу продолжать. Собственно, нам приходится часто проводить разного рода публичные мероприятия. Это научная организация, а не политическая. Без науки мы стали жить. А без науки мы никакие проблемы не решим. Иахьатәи аиԥылараҿы еиҳарак тема хаданы иқәгылаз аҭыԥантәи аекономика акәын. Уи азы асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рцентр алахәылацәа иаздырхиеит 15 акризис зхылҿиааз азы ргәаанагарақәа арбаны. При пессимистическом варианте развития, к сожалению, такое мы допускаем, показатели будут тяжёлыми. Каждый второй, кто занят сегодня в частном секторе экономики, потеряет работу. ВВП нашей республики может снизиться на четверть, и собственные доходы бюджета сократятся на 80%. Но эти показатели, как вы понимаете, самые критические, самые предельные, и они возможны, на наш взгляд, только в том случае, если органы власти и управления будут работать по старой инерционной схеме, не принимая новых действенных мер. Для повышения эффективности вот этих мер мы второй подход обозначили: выделение приоритетов. На наш взгляд, это является, ну, правильно расставленные акценты в кризисное время является в первую очередь главным. Иабанӡарԥырхагахеи ҳтәылаҿы аҳра зуа ачымазара, аграртә, аусҭкыларатә, аџьармыкьатә, аенергетикатә хырхарҭақәа? Абас азҵаара ықәдыргылеит асоциалтә-економикатә ҭҵаарақәа рцентр алахәылацәа. Аиԥылараҿы ақыҭанхамҩа иадҳәалаз уи аганахьала ргәаанагарақәа рҳәеит. Апрофессор, аекономикатә наукақәа рдоктор Валери Кәарҷиа иқәгылараҿы дазааҭгылеит ари ачымазара цәырҵышьҭеи иаҳа ишырацәахаз адгьыл ақәаарыхра иалагаз ауаа. У меня душа радуется, как люди взялись за работу. Даже заметьте, вот, ақалақь аҿы Аҟәа, суббота, воскресенье пустует город. Все находятся в сёлах. Нужно начинать развитие сельского хозяйства с личных подсобных хозяйств. Личные подсобные хозяйства у нас в Абхазии на сегодняшний день имеются до 40 тысяч домохозяйств. Личное подсобное хозяйство сегодня как раз то время, когда нужно за неё взяться очень здорово. Нужно помочь. Есть у нас два способа. Два способа о развитии личных подсобных хозяйств и крестьянских фермерских хозяйств. Первый способ — это развитие личных подсобных хозяйств путём господдержки. И второй подход к этому, к развитию личных подсобных хозяйств, это гарантированное, значит, обеспечение гарантированного рынка сбыта сельхозпродукции. Аенергетика ахырхарҭала ажәа иман Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Иара иажәахә аҟны дазааҭгылеит иахьа Аԥсны зегьы иреиҳау нхамҩас иԥхьаӡоу ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч шакәу. Ари анаплакы аусушьеи ахықәкқәеи ртәы дахцәажәо иазгәеиҭеит. Электроэнергетика в Абхазии является единственным ресурсом энергетическим, и фактически реализация любых процессов, которые находятся в системе социально-экономических возможностей, она фактически вся базируется на энергосистеме. И когда мы говорим о каких-то фазах мировых кризисов и пытаемся сказать, что нам нужно адаптироваться под этот кризис, мне кажется, что кризис для нас — это новые возможности. Новые возможности изменить или прийти к адекватным моделям в тех или иных областях жизнедеятельности государства. В силу того, что в Республике Абхазия, слава богу, не произошла либерализация энергосистемы, даёт нам возможность снижать максимально затраты на эксплуатацию, на строительство и дальнейшее возможное развитие. За любой товар, а мы не говорим уже о качественном товаре, да, за него нужно платить, и он имеет определённую цену. Соответственно, в существующем кризисе, да, у нас есть возможность отрегулировать, в том числе, как минимум для, если мы идём по науке, как Олег Несторович говорит, как минимум посчитать этот экономически обоснованный тариф для того, чтобы мы понимали, сколько он для нас будет обходиться. Это не значит поднимать эти тарифы. Аиԥыларахь ааԥхьара змаз Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иҳәеит аиԥылараҿы излацәажәаз атемақәа реиҳарак рзы ргәаанагарақәа шеиқәшәо. Ганкахьала урҭ дышрықәшаҳаҭу, аха убасгьы ишыҟаз атемақәа иҵегь злацәажәара ахәҭоуп ҳәа ииԥхьаӡо. Факт остаётся фактом. Кризис, он существует. И абсолютно убеждён в том, что таким же фактом остаётся ещё один момент. Мы, безусловно, пострадаем от того, что сейчас происходит. На мой взгляд, наша задача заключается в минимизации наших потерь, чтобы сложившаяся ситуация и те решения, шаги, которые мы можем предпринять, привели к тому, чтобы потери наши были минимальны. Икоммерциатәым автономтә еиҿкаара асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рцентр ари атемала аусура иацнаҵоит. Иааиуа амчыбжь азы ҩаԥхьа иазгәаҭоуп аилатәара. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ассоциациа «Инвасодействие» ахаҭарнакцәа ирҭаз ааԥхьарала аиҿкаара даҭааит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Ари аиԥылараҿы ирылацәажәон зылшарақәа ԥку ауаа рынаиааиразы ақалақь аҿы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа ртәы, урҭ шеиӷьыртәыша. 25 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны аус ауеит зылшарақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаара. Уи ххырхарҭак амоуп. Актәи ахырхарҭа азырхоуп ауаажәларра ацхыраара рыҭара. Араҟа рыжәҩа еибыҭан аус еицыруеит азиндырҩцәа, иҟоуп адкыларҭа. Аҩбатәи ахырхарҭа азкуп зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рыбаҩ арҵәра, аиҭаҵратә хархәагақәа рзеибыҭара. Ахԥатәи ахырхарҭа аус ауеит ақалақь аҿы зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рзы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа раԥҵаразы. Аҵыхәтәантәи ахәҭа азкын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дызлахәыз зылшарақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаара «Инвасодействие» аҟны имҩаԥгаз аиԥылара. Алхас Ҳагәышев иҳәеит, проблема хаданы ишықәгылоу аргылара ҿыцқәа рҿы апандусқәа рамамзаара, џьара-џьара урҭ ыҟазаргьы, иуԥылоит акыр игәаҩақәоу, ухы иузамырхәо. Вот что касается третьей школы, там, значит, есть проблема какая? Там есть проблема: нефункциональный совершенно пандус сделан на входе, он крутой, и, ну, есть ряд других моментов, которые там, в общем-то, несложно было бы устранить. Может быть, мы даже какой-то отдельный документ выпустим по этому поводу, который обязал бы любые новые строительства в обязательном порядке, чтобы это было предусмотрено проектно-сметной документацией, когда это готовится. Можно посмотреть ещё на теми, которые сейчас находятся в строительстве, да, там можем провести некую ревизию того, что происходит, чтобы сейчас предусмотреть на стадии, пока они не вышли на финишную стадию, успеть предусмотреть. И другая стадия — это то, что надо сделать уже, значит, в онлайн-режиме, как говорится. Зылшарақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаара иахьатәи аамҭазы знапы алаку ауснагӡатәқәа иреиуоуп Синоп араион иаҵанакуа амшын аҿы иҷыдоу аҽыкәабарҭатә ҭыԥ аиҿкаара. Уажәазы Франциантәи иааргараны иҟоуп амаругақәа. Сынтәа апроект аусура иалагоит. Уи адагьы лассы ихацыркхоит Go Аԥсны ҳәа хьӡыс изауз апроект. Араҟа иазгәаҭоуп Аԥсны ахсаала, иагьарбахоит ԥсшьара иаауа зҳәаақәа ԥку ауаа рзеиԥш зегьы рзы аҭыԥ ҷыдақәа. Хадаратәла ирзааҭгылеит ауаажәларратә транспорт аҿы апандусқәа рыҟамзаара апроблема. Убас аҳҭнықалақь амҩа хадақәа рҟны амашьынақәа рыргыларҭақәа рзы ргәаанагара рҳәеит архитектор Беслан Багаҭелиеи аинженер Асҭамыр Маани. Иазааҭгылан зылшарақәа ԥку рмашьынақәа ахьдыргыло аҭыԥ азҵаара. Дара аҳҭнықалақь ахада аус здыруаз апроектқәа идыргалеит. По улице Пушкина это обязательно островок безопасности, значит, на месте пешеходного перехода. И по улице, ну, самой по проспекту Аяира, повышенный пешеходный переход на уровень тротуара. То надо как раз-таки в этом случае учесть всё, что возможно, как это должно быть в принципе, да? Да. Это касается, ещё раз говорю, норматива и касается того и эстетики, и функционала, так скажем. Аиԥылара ашьҭахь Беслан Ешба идырбеит зылшарақәа ԥку рзы ирымоу абаҩрҵәыратә зал, амассаж ҟаҵарҭа. Иазгәаҭатәуп ари аиҿкаараҿы ишыҟарҵо апандусқәеи еиуеиԥшым амҩатә рбагақәеи. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, аԥхьаҟагьы аусеицура дшазыхиоу, насгьы ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы ишымҩаԥыргало. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Акаба, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Вот здесь у нас это наш цех. Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы ҭыԥқәак рҿы ишьҭыҵыз ахаҳәцәа ирҽеины ақәҵаразы аусурақәа хацыркуп. Уи мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идҵала. Аусурақәа хацыркны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак аҟынтәи аспециалистцәа алархәны акомиссиа иҟанаҵаз алкаа ашьҭахь. Иара убас ари аҭыԥ аҿы иԥсахны иршәуеит атәарҭақәагьы. Аҟәа ақалақь ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ҳрылагеит аусурақәа. 15 шықәса раԥхьа иқәырҵаз аплитка ааигәа изызҳауа аҵлақәа рдацқәа иара аплитка шьҭнахит. Иахьала ҳаҿуп адацқәа рылашьҭра, уи амышьҭахь иқәаҳхыз аплитка ишақәнаго иқәаҳҵоит. Арҭ аусурақәа ҳхыркәшоит мчыбжьык иалагӡан. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ҭыԥқәак рҿы ашәшьы хылоит, асабша ауха инаркны ашьыжьынӡа ақәа леиуеит. Ҭыԥқәак рҿы адыд ацны анаҟә хылоит. Амҽыша амш еилгоит, уахынла 16, ҽынла 19, 14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.